Hey muhle. Nodinga umthathe. Hey akusemuhle. Hey kufana nalo mama wakhe. Umuhle man. Lapha wazizala la. Ubuhle. Hayi man man. Sijabonani phela sijabonani sijabonani. Sijabonani sijabonani kufana nalo mama. Ibaba omncane yayicabuza bo. Yayicabuza ibaba omncane. Cabuza ibaba omncane. Iphi baba? Iphi baba? Yena muhle njengomama mani mani sabona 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 hayi muhle. Ngibongile. Lapho wazizala shem. Oh wedwa nje. Ah lapho wedwa la. Hayi. Mama. Ah muhle. Wamncane sihamba phela. Sihamba. Bye bye. Yomncane sihamba. Bye. Sihambe baba omncane. Bye bye. Bye bye. Bye bye ne. Sihambe baba omncane. Chap. Sharp. Sharp sharp sharp. Hey daddy baba omncane. Eh? Hey daddy daddy mama. Hey daddy mama. Ngiyabonga. Hey daddy. Baba omncane hey. Hey. Umenzani mfazi wami wena? Hey ngihlala Umenzani mfazi wami? Sisi indoda yakho le. Indoda yakho le. Umenzani? Udlala nomntwana. Udlala nomntwana. Hawu ngiyasadlala nomntwana. Ngiyasadlala nomntwana. Njengoba kuba umncane walo mntwana lona. Uyadlala, Lalela uyadlala. ndoda. Hey. Ele. Sisi indoda yakho. Ungalingi ungithinte lapho mina. Ngidlala nomntwana. Hey, Ngidlala angifuni umuntu ngidlala nomntwana. Angifuni ukuthi uzithinte umntwana wami. Ngidlala nomntwana. Angifuni ungalingi nje Ngeke ukuthi umfazi usadlala wami. nomntwana baba. Yes. Bengidlala Angifuni angifuni. Angisho ukuthi Ngiyakuyekela, thina baba. ngelanga ngizokulimaza kabi. Angisho ukuthi hey ndoda Ngiyakuyekela, lalela kahle. Wini uyamfuna na? Cha, ngeke No, usaba bengidlala ngeke usadlala Eh nomntwana. angifuni lo angifuni adlale nomntana wami lo. Angifuni udlale Bekudlala nomntana nje, bekudlala nje, udlala nomntwana. Uyangizwa ngithini? Udlala Uyangizwa nomntwana. ngithini? Sisi. Lalela. Sicela ukhuza indoda yakho. Ubedlala, ubedlala nomntwana. Ngilimaza mina uyezwa? Sisi khuza indoda yakho. Ngicela ukhuza indoda Ubedlala yakho. nomntwana. Unomfazi wena? Unomfazi? Umfazi wani? Unomfazi wena? Anginamfazi but Oh bengidlala. yikho ufuna abafazi bethu. Hayi bengidlala Hayi, nomntwana, bengidlala nomntwana. Awunamfazi wena. Ngidlala nomntwana. Awunamfazi Ngidlala nomntwana. Ulalele abafazi bethu. Sisi Hmm? sisi ngicela ukhuza indoda yakho. Khuza indoda yakho. sisi. Semsebenzini ubhizi abafazi bethu wena. Ah, ah. Ngizwile indaba yakho wena. Ngidlala nomntwana, ngidlala nomntwana. Uyaqala umbona lo. Ngiyaqala uqala udlalisa nomntwana nje. Uyaqala ukudlala Eh. uqala umbona yena lo. Yebo, yebo baba. Uyaqala ukudlalisa umntwana. Yebo, yebo baba. Unesibindi udlalisa abantwana babantu. Awunamfazi, uhlalele unganamfazi wena. Uhlalele Baba unganamfazi. ngicela ukuthi ngiyeke, ngicela ukuthi ungahloli, ngicela ungiyeke. Ngicela uzame. Bekudlala nje nengane Lalela. baba. Ngicela ukuthi Bekudlala ungiyeke. nje. Indaba unganamfazi wena. Eh? Ufuna abafazi bethu wena. Ngibe ngidlala nomntwana. Awuthinta la uthinta mina. Ngidlala lo nana na, ngidlala nomntwana lapho ukuthi Lalela nana nana. ngikutshele mina. Uzogcina namhlanje. Yes. Kathi sisi ngitheni mina ngike ngathini Hayi, ngoku le. udlala nje kusemnomntwana. Udlala nomntwana. Kathi ngitheni mina umfazini wakho. Uyamazi ubani lo? Hayi baba. Uyamazi ukuthi ubani lo? Cha baba Eh? ngimazi. Awumazi umahlalela lo. Eh ubedlala Yeah, but nomntwana.